Ya, so nɛ mɛ jɛn ŋuɔ̱ŋ in ley cieŋ kiɛɛr. Ɛ jɛn ci car cop ni thi̱n. Ma lat kɛ low land. Ɛ jɛn ŋuɔ̱ŋ in ley kä cieŋ kiɛɛr. Ɛ jɛn ɔ. Diɔ jɛ. Mi ram ŋuɔ̱ŋ in ley nɛ mɛ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱ŋ in ley nɛ mɛ. Inɛ idhɛn kɛ Doctor Dhiɛl. Inɛ iluäk ɛ jal ko bɛ car bi ŋuil. Ɛ jɛn ci mɛ yɛ kɔn lar i̱ cieŋ idan. Gɔaa ram mi lät kä la latdɛ la follow up. Cɛ wee gua̱nh diaal ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ cop ni kä ŋuɔ̱ŋ ni ley ala kun ni lɔ wen wi̱i̱ ŋa̱t ɛ kɛn täämɛ. Ɛ jɛn so cɛ thur ni kɛ mat. Ɛ jɛn mɔ kɛn thor biɛl compactor lät car ni mɛ. Dee gɔɔydɛ kulɛ cɛ ŋun ni mɛ. Ɛ jɛn ɔ jɛn kɛn wi̱i̱ ŋuɔ̱ŋ ni ley ni ti. Kɛn wi̱i̱ ŋuɔ̱ŋ ni ley. Rɛ cieŋ ŋuɔ̱ŋ ni ley. Ɛ jɛn ɔ. So lolo nɛnɛ, diɛw jɛ ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ko car mi cɛ rɛy lar cɛ tiath dɛɛr. Jɛn ɛ rup mɛ jɛn cia nɛnɛ ni wek gɔɔk mi ni ti mi bäŋ ni rol mɛ ni puɔ̱ny kärɔa ɣöö ca lɛp bɛ ɣɔk ben ŋɛ jɛ gɔaa lɔ̱ŋ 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 lɔ̱ŋ. Ɣöö ni wek kun a la lut kɛ jic buɔt puɔ̱n ni rɔ cɛ mi ram la ɣɔk ɣöö mi dan. Kaŋ kun ni bɔk tɔ la yaŋ cuɔn rɔɔd thi̱n. Ɛ? Yani mi gɔaa lɔ̱ŋ gar ɣöö dee na tekɛ gaat ɛ lat kɛ ŋɔak. Ɛ jɛn ɔ. So lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ciɛ ɣän ŋäc yɛn lɔcdä la mi gɔaa nhɔk. Ɛ jɛn lat kɛ Doctor Biɛl Gɔmɛ ɛ jɛn ɛnɔ. Cɛ jɔk kɔw rɛɛ dɛɛr cɛ wini rɛɛ dɛɛr. Ɛ jɛn ɔ. So lot ɔ, low land dee lat ɛ lɔac ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ kumɛn tekɛ Gambɛl kɛ cikɛ rɔ mat kɛ lät kɛ lat ɛmɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ɔ. So ji̱ low land, mɛ ram ɛ kuɛc ɛmɔ. Ɛn i̱ bi Kuoth yɛ puɔth. Ɛ jɛn ɔ. Kɛ kuäärun ni Doctor Biɛl Bicok. Ko rɛt rɛt ol. Ɛ jɛn ɔ bi kɔn kur nyoth kɔn ji̱ rɛɛk. Ɛ jɛn bi kɔn nyoth. Ci ji̱ rɛɛk bia ɣöö ji̱n ti kɛ yio̱w walɛ cunu. Ɛ ɣöö ba la la. Ɛ jɛn ɔ. Kuɛ kɛn tiecɛ tini la ca rɛy ni jɛ dɛɛr. Kɛ ruɔl mɛ ɣöö kɛ ɣɔk. Ma thil ram mi lɛl kɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ tini ba yot tiam ni dɛɛr bi ku ben coth, bi ku ben coth kɛ duɔ̱ɔ̱p luaatdu. Cɛ lar rɛy dɛɛr in guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ ɣöö nɛmɛ rɛy ni in guɔ̱ɔ̱mɛ jɛn ŋuɔ̱ŋ in ley nɛmɛ ŋi̱c jɛ. Jɛn guɔ̱ɔ̱ŋ ci lar min tiath dɛɛr in nɔ. Ɛn ni jɛ ɛn ɛmɔ, bia dɔk kɛ mal, ɛn dämandun ni David.